Nis, a cuimhin libh lá hána bhí bud duna písa léamhaireachta faoi an Robáil I lár na cathrach. Agus siad a bhí an na cuirsís na tuairisc I bapar nuachta. A cuineach le freisin gur Finné ina hí trasna an bóthir agus bhí sé I tuairt athúirisc gon iriseoir agus scríomh sa bapara. Well inis, tá muide I gcoil beg an Drámaíocht a dhéanamh agus tá mise gal páirt an inéis sin I dhéanamh agus tá gal níos mó ceisteannaí I leagart ach an uair seo is ón na Gardaí atá na ceisteannaí seo I tíocht. Ceac go leor. Cára tú gol trúna deilún ag thart ar I tríochlog. Thug me mo bhean agus na gasúid ag I siúpa. Bhí mo bhean I ceannach baine agus bulín agus cúpla rud beag agus dá me héin sa gár. Cad a chonig tú is tú de hí sa gár? Well, bhreanna me suas pointi bháid agus chonig me an bhirte teat an nuas an bóthir. Ó, bhí teanalob. Bhí siad a gail ag I léidir go luas an nuas an bóthir I dró an siúpa. Léamh bhirt go an nuas gon glóisear agus isteach lob sa siúpa. Ja, me héin nach rárbach defir I goil ag I siúpa. Gur chóla me pléisc mór. Wachar se an crí trasna nom. Agus risiad amach a doras I ríist agus trasna an bóthir agus suas I dró an bhainc. Ó, bhí me scantri. Scantri gharda. Iad an tádíana ach mo chloigan a chur síos a idir mo gá láimh. Agus bhú tú ná an chur síos I dhéanamh ar na Robáil seo. Tá gharda tá, chonig me gur a birtan, birt, bhí siad gréasta in édaí ghufa. Bhí clogad ar I myrteach a freisin, mar sin ní étain dyn amach céil chuma bhí ar an éidir, ní étain ní ainiad mai dera. Chonig me freisin gur mála ag dyn bhánach ab, agus bhuilas a céad a bhí na láimh ag geanna le. Gunna. Ó, bhí me scantri gharda, scantri tá mar ráilid. Cad a rinne tún sin nuair a hiic tú an méid a bhí tarlú? Wel, chum eich seach go bhecin rom a bheans na gasú ceach a leor. Ní hétí mór an eilíonna, agus bhí sé tá, hánig siad amach sa gár I ríist, agus isteach nób, agus bhí me díreach go le fágal nuair a hánig siad amach as a mainc I ríist. Chonig tú na Robáilige is iad a tethe ón man. Chonig. Bhú tú ná an chur síos íon ar sin chuin? Well, níor ama ach site isteach sa gár I ríist, le mo bhean agus na gasúid, nuair a chonig me bhirtide amach as a mainc. Risiad amach I ríist, agus chonig me sibsí tíad an nuas an sin sa gár agus na sailse gimocht. Nar chaisiad pillar leis a gár. Ní bheith a chársa le cá na ngártaí. Ó, bhí me scáti, bhí na gasúid a cuine. Bhí. Agus yn sin, dim siad lob. Dim siad lob, suas I dro na sailse tráchta. Agus sílim go bud an áit I necha siad, I réala siad webse. Sílim go be. Thug tú ein rud eile faoi deara? Well, thug go chárta. Chonig mise gur chas na gataithe dheis. Agus go necha sibse chlé. Agus in dhé sin a méide chonig me chárta. Buné.